erkek olarak kardeşlerim Bahçeşme mezarlığına gittik. Bahçeşme mezarlığına gidecek. Akşam yaktırılmasından sonra evde Kur'an okunacak. Araçlar aşağıda mezarlığa gidecek. Yani kardeşlerim için var. Böyle bir şey yememiş, şekeri düştü. Şimdi bilinci açınca şekerli su içirdik biraz. Şu anda nabzı dolgunlaştı. Filipon nabzı iyi. Şu anda size teslim. Ahmet Bey iyisin, geçmiş olsun. Bir burayı müsaade eder misiniz ambulans?